Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubing, aguli kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Tinarawat, abwaya. Idi una na apanawan ubing, adda naunget kendakkel abwaya, nga agnanaed, itinauneg, ken nalawa, akarayan, ijay kabakiran. Iso ni buway. Kanen na amin dagiti makita na nga animal, amapan uminom ijay. Kat ni buway, inaldaw amabsog. Kanayon amabsog, iso nga inaldaw mat adumakdakkel. Aging ga adimmagsan. Iti maysa nga aldaw, kat Nakaturog matgayam ni buhaya. Iso matlagayam, ajak makikita amang kamkamat kadagiti umay makiinom dito'y karayan. Nasaya at makidi, tapno umay dagiti dadto mga animal dito'y kabakiran, dito'y karayan. Sige, buhaya. Maturog ka lang. Aging gatay kayat mo. Saan na ka adisturbuhan? Pare, apay ako mitkita ka di takabakiran. Pas lang kaya't kuti mapan aganop. Kat mapantan Nabayagan na di na udi apa naganop ta paray. Adon dagiti dimmakkel nga ayop amabalinta nga ano pod. Alang raw, agsagana kan, tainta ganop. Rakat, kayam, koneho, Apay, bakas. papanta, aginom, tita, karayan, Anya, di mo ka di amo nga daditan ni buhay? nakaturog, Kasano nga amom anak katurog? nakita, itay, limabasak. Iso nga, umaykad, Sige nga ron, talaga ang makain-inom akon. umaykad, darasap, Podno kayam tikino ng bakas, anak katurog ni buhay. inagakat ka. Nagimas, titurog na. Kingnan na ngamin itay, jay nagdakkel nga ugsa. Simot ni uksa. Umaykan, tao minom tan. Sige, ako mataita nga uminom. Iton bigat, ang subli tamanan. Umay tamanan uminom dito'y karayan. Mo na kamot gayam, anak kasangpet dito'y karayan. Gayam koneho. What? Kaya mabakas. Emo na akon tamakain inomak namin. Kan may sa awan pagbot ngam tayo. Kandi buhay. Isto nga oray agkakanta. Kan agsasala tayo dito'y igit ti karayan. Mayat lata. Wen, tawan ni buhay. Sige. Agsala ka man, ngaron. Sige. Kita sa'y panagsala ka. Naglay ka, ngagsala. Si Kangay magbakas. Anya magtikayat mong aramidan. Kayat ko, ti agkanta. Sige man ngaron. Agkanta ka man ngaron. Kayang babakas. Aguray ka, taag panunutak. O anya ti kanta. Sige ngaron. Agpanunot ka. Kayang babakas. Kayang babakas. Apay, anang ado ato batayap. Tiyag subli-subli ijay karayan. Agdidigos kan agpipiknik da ijay. Saan da ka di mabutang
ni Buhay. Nakaturog pa'y lakano ngamin ni Buhay. Kasta ka di. Bakas, no nakaturog pa lang ni Buhay. Mabalintamat nga ron tiyag subli-subli. Amapan uminom. No kasta, mapantamanan uminom. Nagragsak tayo gayam amin dito'y kabakiran. No kasta, nakaturog ni Buhay. Kanaayon lagta ko mga rodan nakaturog ni Buhay. Nag-iistidanom dito'y karayan gayam koneho. Huwag nga ron, nagmayat ti uminom. Ada nagkarasakas iti dayjay abanda. Amangan no nakariingan ni Buhay. Agalimtak tabakas. Narigatan, no kalaat at tiliwan na ta ni Buhay. Saan kayo? Nagbutang. Ibat gayam Buhay buwi. Konami no sika ni Buhay. Uminom kayo lang. Nakaturog pa lang ni Buhay. Agyaman kami nga ron. Buwaya, buwi. Pare, nakasagana ka din ang mapan na aganop. Wala. Nasken ang mga lata iti adu abalon ta. Tapno saan ta ang mabisinan iti kabakiran, kabayatan, ti panaganop ta. Ay, wala niya. Wala. Nagsagana tang araw din. Tainton bigat. Inta ganop. Nakaring kamat gayaman. Padak buwaya, buhay. Nagmayat, ti maturog no kasta amabsugak. Amom ka di. No kasano, ti kinabayag, ti panaturog mo. Kasano kabayag na. Makabulan, nakaturog ka. Kasta ka de. Uwan, padak buwaya. Kat ado, tinapasamak. Itilas uday ta. Apanawan, apan naturog mo. Anya. Nagsubli-subli, anakinom. Dagiti animal, dito'y kabakiran. Anya. Imay naglangoy, dagiti tumatayab. Apay adi nakriniing. Apay kuma, aringan ka. Tapno ka na kamin ida. Nagdakkel ka na yan, padak abuaya. Nakalukluk magkan. Kayat mo pa itimangan, itiado? Amumat at imangan ti pagasma. Kisayam ti kilom. Katap no mapasamak dayta. Kisayam matikan kanam. Ta sino ka kumaamang isuro? Itirumbang nga aramila ka. Anya? Sa anak kasuruan. Tano makaw nga tak. Sikati saruno ka kanan. Unay kamatan. Kadwanak abuaya. Kanan nakit din. Awan tikin na duaan kanyak. Numabisinak. Eso nga glisi ka dito. Napanam. Mapanak mang kita iti kanak. Delikado. Ay, masapol abaga ak. Dagiti animal dito'y tapno agan nada. Makain inumak manen. Saan ka na mabalin arapan kita karayan? Gayam ko abakas. Ta apay. Naibaga kanyak ni Bilit. Anak kariingan ni Buway. Anya. Mabisbisin ka noonay. Tanabayag anak katorog. Ang
makain-inumak aron. Sige, mapan ka uminom. Ngam aganad ka, kani buwaya buway. Makabanog mati umay dito kabakiran. Anya ngay nga rod. Nung nabanog tan akat aginanata bay ah. Ay, wanta na, nagsakit ti sakak na magmagna. Ay na. Sapay kumata adu ti maano panta pare. Wen, dakkel ti pamati. Ado ti maano panta ditoy. Ado ti mayawid ta. Talaga, makain-inumak ko. Aguli mag-ita dito'y karayan. Amangan, nupimbanaw ni buway. Uminumak kiti. Krakakak. Kanon-kan. Mabisinak, agalisi ka, anak ni Bakas. Kinan ni buway. Ni gayam ko abakas. Nadingitak ngay baga, kuneho. Kaasimat ti gayam ko. Pinadas ko tiyag pakasi kan ni buway. Ngam dinakmat dinang nga gapulos. Inalun unna. Asi bubukal ni bakas. Isong haganad kayo. Mamabalin. Saan kayo kuman nga umay umininom? Ijay karayan. Pare, asidagtan ijay kalawaan akarayan dito kabakiran. Anya ka diti makita ta ije kalawa na karayan. Ijay ti ayan dagiti dadakkel a buwaya kan an animal. Kastaya. Ay, Wan pare, iso nga isaganam day ta armas mo. Kaya't ko pa'y tinungan. Saan ka kadipay? Anabsog. Kinan mo mat ni bakas. Basit kan nakutom ni Bakas. Kurang. Apay, awan ka di madlaw mo dito bagim. Awan mo. Nalukmag ka o na yan. Kanayon mo adilawan ti kinalukmag ko. Paiman. Si kaman laungan ti kanak. Sigurado mabsugak no si kati kanak. Dinak kumamat kanan. Agpada na abuaya. Sanak akabusar. Kanon ka. May sa kuneho ti umin inom di taigin. Saan ka kadi amasyan? Dito nagbasit na kuneho. Aglisi ka man si kabuhi abwaya. Takiliwak day ta kuneho takanok. Kuneho! Umayan ni buhay! Malas. Imadayon ni kuneho. Sige, kuneho! Umadayo ka! Umadayo akmatan! Delikado akman ni buhay! Madayon ni buhi abwaya. Surot. Marika tanak nga agputi. Nagdagsan ti bagit nga agaraw. Pare, kita am day jay oh. ay, nagdakkel a buhaya. Tiliwan ta pare. Wen, siluwan ta day ta. Ket baluden ta. Ket no nabalutan. Iparangguyod tanton. Anya tinapasamak ka ni buway. Tiniliw dagiti manganop. Kuneho. Tejay o. Guy-guyo danan.
dagiti tao. No kasta karon, awanan ti pagbutbot ngan tayo. Awanan at talaga. Inak nga ron ipakamo kadagiti pada tayo nga animal tinapasamak. Sige, ipagam, nagraragsak tayo. Tawanan ni buhay. Tiniliw dagiti manganop ni buaya buway. Gapo ta saan ang makakutiunay. Gapo iti kinalukmag na. Tanarawat nga minday toy amangan. Impupok nga ro dagiti manganop ni buaya buway ubing. Ngam di na kayat tinakapupok. Isu nga or-orayan na ti gundaway ang makalibas. Katbaya ti panakaipupok na. Inamamiris na nga amangan no daytoyen ti katukad ti kinarawat na. Ngamin kanen na agraman dagiti pada na nga ayo. Katin karina iti bagina. Asaan nan nga ulitin pa iti kastoy nga aramid na. Nulakit di tamakarwar iti nakaipupukan na. Bueno obing ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo the MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasayaat nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.